Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou sa zournal la. Anou get bann tit ki pe fer laktialite. Hajj 2025, komite danket lor bann iregilarite ki finn ena kan finn donn viza bann pelrin finn soumet so rapor. Komite la finn trouve ki finn fer bann infraksion kriminel, finn soumet komiser lapolis, direkter pourswit piblik ek Islamic Cultural Centre Trust Fund enn kopi rapor la. Santral termik Lesid pou repran so bann loperasion azordi aswar avek enn prodiksion 30 megawat kouran, me konsernan santral termik Bellevue, pe ankor fer evaliasion. Sitiasion kouran res preokipan avek bann aktivite ki pou repran lasemenn. Moris res dan kategori tier 2 dan rapor 2025 lor tret imin, mem si bizin salie bann progre ki finn fer, zot touzour pa ase. Kisannla ki expoze, nou pou koz lor sa. Ek deor, zenes marokin finn mobilize depi 27 septam pou reklam enn reform dan ledikasion ek lasante. Komite danket lor bann iregilarite ki finn ena kan finn donn viza bann pelrin pou Hajj 2025 finn soumet so rapor. Rapor la finn pas Konsey de Minis vandredi, finn remet komiser lapolis, direkter pourswit piblik ek Islamic Cultural Centre Trust Fund bann kopi dokiman la. Gouvernman pe rasire ki pou ena plis kontrol kan pou donn bann viza pou Hajj atraver enn sistem modern. Farah Konay, Yassine Den Mahmoud. Sak lane, anviron 1500 mizilman dan Moris akonplir Hajj dan Larabi Saoudit. Sa levennman spiritiel, ki enn de sink pilie de lislam, nesesit enn lorganizasion strik pou permet bon deroulman de sa pelrinaz. Toutfwa, lorganizasion Hajj 2025 finn marke par bann soupson iregilarite dan oktrwa de bann viza. E se poukwa ti met anplas enn komite danket. Sa komite la finn fek soumet so rapor. Konsey de Minis, ki ti reyini vandredi dernie, finn pran not konteni de sa dokiman. Parski komite danket finn konstate ki finn ena bann infraksion kriminel, finn transmet kopi de sa rapor la a komiser de polis ek direkter pourswit piblik. Islamic Cultural Centre Trust Fund ena osi sa dokiman la. Yer, mo'nn gagn enn reynion spesial di board. Mo'nn make sure ki tou bann manm board inn gagn kopi. Zot pe etidie li. E toutswit, mo'nn pran konsey avek nou konseye legal di board. Se nou pou refer li le rapor avek lareket pou advise nou kanta la march a swiv par rapor a tou bann prosedir ki nou bizin anklanse, si bizin pran bann mezir disipliner. De so kote, gouvernman pe donn lasirans ki prosedir pou oktrwa viza pou fer avek enn meyer kontrol ek enn sistem modern. Nou finn remarke ki, premierman, a la ICC, ena ke sink staff. Dan sa sink staff la, ke trwa staff ki organiz le Hajj, pou ki bann 1500 dimoun minimem al fer Hajj toule lane. Li inakseptab. Finn ena sertin konplint ki sertin dimoun finn al Hajj kan zot pa ti bizin ale. Setadir pa ti zot tour. Ou ena sertin dimoun finn fer bann fos deklarasion, finn dir ki zame zot pa finn al Hajj, kan ofet zot finn deza ale. Pena okenn sistem, kouma mo dir ou, IT, ki sinpleman view, mo konpran, mo pe dir ou viewing, e ki personn pa kapav tamper with it. E nou finn met an plas le online registration system, ki fer, parski nou finn fer enn manier ki pena okenn posibilite de fose le non. Nou pe pas par enn prosesis de refer enn lanaliz de sak dimoun, sak non, avek le online registration system, pou ki nou end up, a la fin de ce mois-ci d'octobre, avek enn nouvo lis, me kot lazistis prime. Lobzektif de sa rapor la, se promouvwar plis transparans dan sistem alokasion viza pou pelrinaz Hajj, afin ki sak konpatriot de fwa mizilmann ki swet akonplir sinkiem pilie lislam resevwar enn tretman zis ek ekitab. Asosiasion Mangal Mahadev Shakti Swarup finn organiz enn lapriyer dan Ganga Talao azordi. Bann lapriyer ki mark lafin Durga Puja. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ek so madam Veena Ramgoolam ti prezan pou lokazion. Sylvana Parimamon. Bann ritiel, bann san devosionel ek bann lapriyer pou onor ek selebre dees Durga pandan peryod Navratri. Sa seremoni reliziez la inn fer dan Ganga Talao, kote stati a ki sa seremoni la li konsakre. Enn inisiativ asosiasion Mangal Mahadev Shakti Swarupa ki finn reyinir boukou devo ki'nn sorti kat kwin pei. Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam ek so madam Veena Ramgoolam ti osi prezan. Fet Durga Puja se enn parmi bann pli inportan selebrasion kalandriye indou, ena bann meditasion ek bann lapriyer ki fer a nef form dees. Durga पूजा का मतलब है नवरात्रि की पूजा में Fet Durga Puja, li sinifie nef nwit de priyer. Pandan sa peryod la, bann devo zot aple a pirifie zotmem, e la 10em nwit, li reprezant laviktwar de la dees lor lemal. Atraver sa seremoni lapriyer la, bann organizater inn oule reyinir bann devo dan enn elan spiritialite ek devosion pou demann enn benediksion divinn, lape, prosperite ek proteksion. प्रेम से बोलो, सारे बोलो, बातें बोलो, गाते बोलो। Nou deziem tit, santral termik Lesid pou repran so bann loperasion azordi aswar avek enn prodiksion 30 megawat kouran. Konsernan santral termik Bellevue, pe fer enn evaliasion ek pli tar pou kominik dat reparasion. Sitiasion konsernan prodiksion ek kouran, li touzour dan enn leta preokipan avek bann aktivite ki pou repran dan lasemenn ek avek peryod fin dane. Nou get tousala avek Cynthia Moutou. Sa vandredi la, CEB ti anrezistre enn defisit 55 megawat kouran an term kapasite akoz de moter bann prodikter indepandan ki ti or rezo. Demann ek prodiksion ti donk lor mem nivo. CEB pa ti ena donk okenn marz sekirite ek manev pou asir demann kouran. Centrale thermique du Sud ek centrale thermique de Bellevue, toujours hors réseau du CEB. Nou finn gagn linformasion avek la centrale thermique du Sud ki, ce soir, fort tard dans la nuit, zot pou rant an opération avec 30 mégawatts sur la grille du CEB. Mais par contre, pour la centrale thermique de Bellevue, donc, zot finn fer enn konsta, enn evaliasion des réparations ki bizin ankourir, et ce n'est que demain ki zot pou kapav kominik le CEB la date des réparations. Donc, à ce stade, le CEB pe réunir so léta-mazor très tôt demain matin pou fer enn état de la situation, pou kone quelle est la marche à suivre, parce que demain, c'est la reprise, lundi, les jours de semaine commencent. Donc, pou nou kone lasemenn, kouma nou pou planifie li en termes de production d'électricité. Mo bizin dir ke nou bann reynion ek tou seki nou fer, suivi de très, très près par le ministère, en particulier par le ministre de l'Énergie, monsieur Patrick Assirvaden, ki fer enn konsta permanan de la situation. Sitiasion li res preokipan e CEB pe fer apel a vizilans bann konsomater. A note ki CEB pe prevwar enn sistem alert, parey kouma ki an viger kan enn siklonn pe aprose, avek bann kod de kouler ver, zonn ek rouz, baze lor so marz rezerv an kouran, e pou zer demann krwasant enerzi e pou evit ki ena bann koupir, enn kanpagn lekonomi ek efikasite enerzetik pou met an ev pou peryod lete 2025-2026. Mo ti pe dir ou Lil Moris res dan kategori tier 2 dan rapor 2025 lor tret imin. Mem si bizin salie bann progre ki finn fer, zot touzour pa ase e ke bizin plis protez bann viktim. Rapor la ki kouver peryod avril 2024 a mars 2025, li dir ki Moris pa respekte bann norm minimal, me li pe fer bann gro zefor. Parmi bann pwin for, rapor la, li note ki lazistis finn kondann enn trafikan enn premie fwa an 3 an. Linite Trafficking in Persons lapolis li dezorme operasionel ek kad rekritman prive li interdi aster fer pey bann fre a bann travayer avek bann penn danprizonnman ziska 5 an ek enn lamann ziska 1 milion roupi. Nouvel deor depi Casablanca ziska Rabat ek dan 12 lezot lavil, zenes marokin finn mobilize depi 27 septam pou reklam enn reform dan ledikasion ek lasante. Kolektif Gen Z 212 ki finn fek kree pe reklame ki eliminn koripsion dan pei la. Claudette Geoffroy. Depi Casablanca a Rabat ek dan 12 lezot lavil, lazenes marokenn pe mobilize depi le 27 septam pou demann enn reform ledikasion ek lasante. Kolektif Gen Z 212 ki finn resaman kree pe exiz osi lafin koripsion dan pei. Tou bann parti pe servi bann zenn, e tou seki bann zenes pe anvi, napa pe pran an konsiderasion par bann parti lopozision ouswa bann parti de lamazorite. Nou pa pe afilie nou a sa bann parti la. Nou ena bann revandikasion kler ek lezitim. Nou pa pe demann nanye extraordiner. Nou pe exiz lasante, ledikasion ek lanplwa. Bizin trouv bann solision. Sertin etidian ena bann masters, bann doktora ek bann lisans, me zot pa pe gagn okenn staz. Bizin sanz tousala. Si laplipar bann manifestasion finn fer dan lekalm, mardi ek merkredi, bann afrontman avek bann fors de lord finn fer omwin trwa mor e 400 blese. Pou evit sa bann afrontman la, kolektif la finn demann pou reynir pou bann sit-in e pa fer lamars ek limit ler rasanbleman ant 17 er ek 20 er. Bann zenn pe osi mobilize lwin de bann prinsipal atraksion touristik pou pa afekte bann aktivite ekonomik. Enn semenn apre sa mobilizasion la, gouvernman finn reazir ek dir li pre pou dialoge avek sa bann zenn la. Nou retourn Moris pou koz lor konsomasion aster la. Ou finn bizin remark sa, sirtou si ou kontan manz sokola ou ice cream. Pri sa bann prodwi la finn ogmante depi komansman mwa oktob. Drwa dasiz lor disik, li konsern osi sa bann prodwi la. Enn mezir bidze ki dan kad enn stratezi nasional pou diminie konsomasion disik. Madvi Jagannath. Dan sa sipermarse la, dan lesant pei, reyon sokola ek glas pa pe atir boukou dimoun. Drwa dasiz finn anefe etandi a sa bann douser la apartir le 1er oktob. Pri bann sokola ek bann glas, li varye de manier signifikatif, depandan de mark ek pwa de bann prodwi. Enn bon mezir, wi. Dimoun pou konsom li mwins. Mem ena bann zanfan, ena bann gran, zot kontan manz bann zafer. Bann gran garson kontan manze, wi. Bann zanfan. Bann pli gran, okontrer. Zot kontan manze? Sokola, sokola, bann ice cream, tousa, wi. E avek sa nouvo mezir la, zot pe diminie? Diminie enn tipe, wi. Sokola, anfin, li monte, selman, enn kote li bon pou lasante osi, parski boukou dimoun pe gagn malad akoz bann zafer dou, par si par la. Li bon, petet li inpe evite plito. Malgre sa ogmantasion la, sertin konsomater pa kont sanz zot abitid. Ou finn diminie ou konsomasion? Non, parey. Toulezour bann aste laglas lakaz, me zot kontan manze, me monte pa monte, bizin aste. Selman ou kone pe fer sa pou lasante. Sipozeman pou lasante, me se bien, me selman tro ser. Tou dimoun kontan manz laglas. Antouka, kot ou, ou pou aste? Mwa, mo pou aste. Revizion alaos de tax lor bann prodwi ki ena disik finn double. Linn pas de 6 a 12 sou par gram disik. Sa mezir bidzeter la, li fer parti d'enn stratezi nasional de lasante piblik pou dekouraz konsomasion disik eksesif, ki enn fakter risk pou boukou bann maladi. Dernie zour Festival du Livre azordi dan Trou d'Eau Douce, fonde par ekrivin Barlen Payamoutou. Sa festival la finn permet dekouver bann ekrivin, feyte zot liv ek partaz lamour pou lektir. Bann partisipan finn donn randevou prosenn edision festival la, akot pou koz lor enn tem spesial ki nou amenn nou dekouver avek Candy Mongrain. Ti ena lesiel, soley ek liv. Mateo ek so mama Mary-Jane finn gagn koudker pou bann album Ti Koulou. Apenn aste, le peti Mateo zet lor liv la, pa kapav tini. Se mo garson Mateo ki'nn swazir le liv e kapav gagn bann mo an franse, an angle e an kreol. Lor laplas Trou d'Eau Douce, ti ena zanfan, ti ena paran, tou dimoun ti la pou liv. Le festival finn permet met an limier bann oter depi isi, depi Moris, nou pei, Nitish Manimaran an fer parti. Enn bann oter ki pa finn les dimoun insansib, se Nitish Manimaran. Nitish est un auteur qui signe là son troisième récit. Le premier, c'était Face au tableau noir, qui a suivi Kaya est mort. Et c'est vraiment un livre à découvrir. C'est vraiment une autobiographie où il parle aussi de sa quête personnelle par rapport à sa religion, à son identité. E pou mie konpran konba otour Chagos, Olivier Bancoult ti prezan. Baze lor mo lavi e mo inplikasion dan lalit chagosien, fer bann piblik konn inpe plis de sa lalit chagosien la. Sak fwa nou tann parl de lalit chagosien, li inportan kone atraver lekritir ki bann zafer, ki bann etap nou traverse. Pou bann pasione liv, se enn vre regal literer. Lintere sa festival Trou d'Eau Douce la, ki aster li koumans bien rode, se ki ou kapav vini, ou ena zanfan, ninport ki laz, ou pou reisi trouv seki zanfan la kapav kontan dan liv. Donk, ena enn variete pou tou le gou, tou lezaz, tout lezanvi de lir. Sa edision la finn permet zwenn bann dimoun e deza pe pans pou lane prosenn. C'est un festival du livre, donc il y aura livres et images avec bande dessinée, avec livres illustrés, avec photos, livres de photos, avec livres d'art, avec romans graphiques. Ala la. Nou anvi osi ki bann zenes, dès le plus jeune âge, vini. Randevou donk lane prosenn, mem landrwa, avek plis liv, plis rankont ek touzour mem pasion. Dan sekter konstriksion, apartir semenn prosenn, lor marse pou ena enn sima ki pa emet boukou karbonn, Collos Slag Cement, adapte pou bann gro proze infrastriktir, me osi pou konstriksion lakaz. Madvi Jagannath. C'est dans ce l'entrepôt qui trouve dans Mer Rouge ki finn fer lansman ofisiel de Collos Slag Cement. Sa prodwi la ena enn lanprint karbonn boukou pli feb ki siman tradisionel. Collos pe resi fer enn prodwi dirab zordi vinn abordab. Nou pe pozisionn li a apepre 6 roupi pli ser enn poke sima de 25 kilo ki enn poke tradisionel normal. Enn sima, mo bizin dir, pli performan, pli dirab, pli responsab. Fabrike avek dese resikle de fabrikasion dasie, sa siman la li rann beton pli dirab ek solid a lon term. De natir polivalan, sa siman la li kapav servi pou bann proze infrastriktir ainsi ki pou bann konstriksion rezidansiel. Nou bizin sak aksion ki nou pran pou protez nou lanvironnman, pou diminie bann lemision CO2 dan nou latmosfer, be nou ankouraze. E zordi, Collos pe donn lexanp, li pe prodwir enn siman ki pou prodwir mwin de 30% emision karbonn, e nou ankouraz bann resers, inovasion dan tou le domenn ki kapav protez nou lanvironnman. Collos Slag Cement pou disponib lor marse apartir lasemenn prosenn. Anou get nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, bann niaz ki asosie avek enn sistem frontal depi sid-wes pou inflians letan lokal. Previzion pou prosin 24 er. Azordi aswar, letan pou kouver ek demin gramatin avek inpe lapli, prinsipalman dan lesid ek lor plato. Tanperatir minimal pou ant 16 ek 18 degre lor bann oter ek ant 20 ek 22 degre lor lakot. An zeneral, demin dan lazourne, letan pou res mi-kouver avek inpe ti lapli lor bann versan ovan ek lor plato. Tanperatir maksimal pou ant 21 ek 24 degre lor plato ek ant 26 ek 28 degre lor lakot. Divan pou soufle depi lesid danviron 20 kilomet er. Lamer pou azite andeor bann resif. Bizin pa sorti an ot mer apartir demin gramatin. Mare ot, 23 er 56 ek demin midi 13, li pou ba 18 er 2 ek demin 6 er 12. Soley pou leve demin 5 er 46. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie. Mersi. Bonswar.